uyasihlanza enakho umthokozisi siyambona umthokozisi ezinhliziyweni zethu thokozisi ngempela usemhlabeni ukhona zansi ezulwini uvela siyobamhlophe oy uyo ini oy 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 gende usilu suka zulwini usuka zulwini uyakuhlanza konke uyakuhlanza konke akusenhlizweni yami akusenhlizweni siyobamhlophe Hallelujah. Oh, see. Hallelujah. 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 Come izandla ngamandla uYesu like you really don't care. Hallelujah. Come izandla ngamandla uYesu like you have really lost your mind. Hallelujah. Namhlanje ezwide we are going to make a noise so much that amadimoni akabuke kawukhoze ngamandla. Hallelujah. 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 Mamela. Hallelujah is the highest praise. Is that praise that says Nkosi ewe uvukile. Hallelujah. Oh my God. From Ezwide to Central. Hallelujah. From Emagaleni to Tinaga. Hallelujah. Hallelujah. From Empire to Cape Town. Hallelujah. Oh, the devil is in trouble because namhlanje asothula. Oh Nkosi yami, uyamkhulula Paulos, uyoyika uthi uYesu sukoyika thina bam apha. Do not keep quiet. Hallelujah. So namhlanje hallelujah wakho mawungathuliswa ufanele la ndoda yakhoza yathi inkosi ndenzele inceba ndiphilise. Hallelujah. Hallelujah. Imfama sizawubona. Hallelujah. Ikhona sizawuhamba. Hallelujah. Oh, uYesu khona ulapha yes. Hallelujah. Can you give someone a high five and say welcome to church again? In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. This is not just any Sunday. This is a Sunday of power. This is a Sunday of resurrection. This is a Sunday of possibilities. This is a Sunday of a way out. This is a Sunday of miracles, signs and wonders. Hallelujah. Oh my God. Hallelujah. Can I say it again? Hallelujah. From a petty nulapa.
Oh, the King of Kings, the Lord of Lords, the risen King, one who is seated at the right hand of the Father. Ulapha. Oh, usathana kayithandi lento sithetha ngoYesu yena oxelelayo athi I am the way, the truth and the life. Ulapha ukule ndawo, come on say kule ndawo ulapha uYesu. Hallelujah. Come nigga, can a high five of resurrection say power. Oh, go see how your life is going to change today. Your life today is the day of the Lord. Hallelujah. Uba ushame kokokwenu namhlanje ngizokuxelela. You are going to disappoint that situation. Izawubuya xa ufika endlini yakho ibaleke because uphethe amandla. Awukwazi udibana noYesu ubomi bakho uphinde uhambe ube umuntu unguye. The devil is a liar. You have to that poverty must go. That sickness must go. That limitation must go. That lack must go. Everything that does not please God must go. Hallelujah. Hallelujah. So you see Thina ngelizwi lobungcina nangegazi lemvana. So sickness must go. Hallelujah. Oh my God. Bazalwane, I don't want to waste your time today because yayazi bakhona balapha abathi thina ngomvulo wesilapha ngolwesibili sabalapha ngolwesithathu salapha up until now we are here. uThixo senzele something so powerful that even our mind cannot comprehend. Sifuna uthetha ibandla live Sathana naye abe disappointed because xa sithula akazuba disappointed. Hallelujah. So I want 2-3 of people abathi mna nobungcina. There is something that God did for me. Hallelujah. As we are sitting down today, ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha, ndifuna ababini, abathathu, abane balekuze ngaphambili. You say I have a testimony. I have something that God has done in my life. Kukho into uThixo ayenzile ebomini bami. Namandi understand him abasisi. Namandi understand what it is. But I believe that it deserves God's glory and that men should hear it. Amen. If you call lapha we say namfuna ujoyina usisi, I want to give a word of testimony that God has done something in my life. Hallelujah. This is your time today. Ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Can you clap hands for usisi lapha ecangu kwami? Hallelujah. Hallelujah. Sisi wami, ndingilamshumayeli mna uya straight to the point. Xa nishumayeli uthi uYesu uvukile cha gazi lemvana so yisile. Now un testimony yakho please uyisiza welam straight to the point. God bless you. Mandithathe lithuba ndibulise kotata, ndibulise komama, ndibulise kosisi obhuti Sunday school yaka Yesu Kristu igama. Univukele nami. Ndizobulela amandla kaThixo. I think abayandikhumbula abantu abaninzi. Ndandifika ndilila ndibhlungu apha enkonzweni. But uThixo namhlanje izinto zami usuke wazenza zantsha. Andibulela amandla ovuko, ndibulela amandla omnqamlezo. Ndibulela amandla katata wabathethayo wathi uzawulunga klasisi ndiphuma ndibheka ngapha ya. Namhlanje kwenzeke njalo. Kule ndawo ndime kuyo kule kupheleyo bendiretrenchwe emsebenzini. But ke ndiye ndafunda ukuba ndibe kwalanani labantu abahambayo just because uThixo unezinto azisetileyo for ubomi bam. Yaya xa ndizithetha andizithetha ukuba ndisiva abantu besitsho, ndizithetha ukuba ndiyamazi indlela lilo ebomini bam. Ndiretrenchiwe ndine 2 years ndabe bendisikele i5 years emsebenzini but ngenxa yezingqi nezinto uThixo endizivayo into yoba uyazenza emveni kwam and ke ngoku akanifuni into yoba ndilinde. Ngoku uThixo wandinika amandla kokuba mandivule yami i-business company ye-cleaning service. Kule ndawo ndikuyo ndizaba ndingumntu oziphetheyo mna ngokunokwam. Ndiqashe abanye abazalwane, ndiqashe abanye abantu abakude namadinga kaThixo. Sayiqalile uThixo, andithathi ngento engekaqalwa. Ndithatha ngento sayiqalile uThixo. Ndina clients eSummerstrand, ndina clients eNewton Park, ndina clients eFairview, ndiyahamba iyenzeka, ndina clients eZwide. Ndibulela amandla kaThixo. Kwazi izinto zonke zisenzeka, zenzeka kungekho lula, kungemnandanga.
kuronge emtshatweni kuyimes, but ndabulela uthixo entweni zonke into yokuba ndinanto ndiyibhiliva into yokuba akanaze andifake emtshatweni aphinde senze emtshatweni aphinde vele ndiphile ubomi obungelububo. Namhlanje ndine-8 years ndisemtshatweni, ndigqiba 8 years. Uthixo wandenza ndithetha nomama umntana sizolo, wathi mntanam sulile uzobuya. Ndithe xa ndibheke emzini nam izolo, wathi umyeni nam ndifuna undise kule ndawo kuyo. Ndathi ndibulala amandla ndingekathethi, kodwa uthixo wandenza ngale hlobo ndilulo, wanjonga wabona uba kukho into adibene nayo lo mfazi engafaniyo nezinto ebekade ebedibana nazo. Ndiyambulala uthixo walapha, ndiyambulala uthixo walapha. Andikwazi uthula xa yavuka uthixo uyesu namhlanje, ndaziva into yoba andikwazi uthula. Bayayazi mama inkonzo yam ndandikuyo yonkonzo yomama, ndathi bazali bam andifuni uthula just because ndiyayazi once idibane noKristu izinto zam ziyalunga. Izolo bendiyobhaptiza yangathi kukho umoya obandayo owenzekayo kum, zonke izinto zam zazenzeka. Ndiyambulela uthixo kakhulu. Hallelujah! Hallelujah! Hayi unamona. Hallelujah! Hallelujah! The devil is a liar. The devil is a liar. You will not be bound to contracts. You are going to start your own thing as she started. Hallelujah! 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 Asibotshwa irandi thina. Asibotshwa idola mama. Asibotshwa icurrency thina. Hallelujah! Aniyiva lento. Nabu bungqina nakamandla vuko, and the devil is mad. Hallelujah. So I believe this conference and this season that there are doors that are opening that no man shall be able to shut. Ngegama lika Yesu Kristu waseNazareth, and there is nothing that the devil can do about it. Hallelujah. Hallelujah. You are not going to stay in the same situation. Your life has to change. Come on, can you say my life has to change? My life has to change. My situation has to change. Get yes. Come on, give God some praise today in the mighty name of Jesus. Father, we thank you again this morning. In the mighty name of Jesus, we honor you, our Father. Come on, give me your life. Get yes. Get yes. Akekho njengawe. Akekho lofaniswa nawe. We thank you, Father, for this testimony. We thank you for this word, God. We thank you that more ingcwele ekuseni nje, more ingcwele wena usasebenza even in our generation. As you met intombi equleni amanzi, but namhlanje Nkosi, there is a man in our generation that says ngidibene nawe, ubomi bami batshintsha ngegama lika Yesu. But namhlanje Nkosi, siyabulela ekuseni nje, ayiphelelanga ngezo nsuku, ichumisa nesizukulwana. We pray, God, that ingachumisa nesizayo. We pray for this river as in the days of Ezekiel, that it may flow from this place, God, and reach other cities in the mighty name of Jesus. We pray, God, that this river flow and reach other nations in the mighty name of Jesus. We pray, God, that you may open up those doors that no man shall be able to shut in the mighty name of Jesus. Get yes. Get yes. Get yes. Get yes. Come on, one more time. Can you clap hands for Jesus? Can you clap hands for Jesus? Thank you, Father. Hallelujah. I saw Santa Sam to us. Can I say it again? This is not the hand of man. This is the Lord's doing. It is the Lord's doing. It is the Lord's doing. Hallelujah. Hallelujah. Negative phansi kancinci bazalwane Nkosi nisikelele. Ngizawucela namhlanje, amen, without wasting any time. During the week, amen, I think yesterday, amen, abazalwane, there are those who new believers, amen, that are here in the church, and I know that izolo umfundisi kunye nesigaba sakhe, they went to bayobaptiza, amen. So I know that they are here, and Utata is going to give out and hand out, amen. Before we continue with our worship, let us allow him just to hand out these certificates as a signal, amen, that these are baptized of water and of spirit. Can you clap hands for Utata? Amen. God bless you. Hallelujah. Praise God.
Makabongwe uThixo wethu. Amen. Mandithathe lithuba qala ndizibulisele torho kwinkokheli kubefundisi naba bonke abantu abakhona namhlanje enkonzweni ngegama elihle lika Yesu Kristu. Ndithi kuhle uba senkosini. It's nice to be here. It's nice to be here. Kumnandi walapha. It's nice to be here. Ngokufutshane ndizawubiza abazalwane besunye nabo kwe baptismal service yesterday morning phaya eSwarkop. Sizawubiza ke ngoku abazalwane baze nganento bazokucela icertificates zabo. Amen. Oqala inganathi vela ukhona uyinathi. Okay, yes, simqhobele izandla bazalwane, masiqhobele izandla. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Thenjiwe Mabheka. Thenjiwe Mabheka. Hallelujah. Welcome. Siqhobele izandla bazalwane. Siqhobele izandla. Sibize uAsiphe enyembezi. Asiphe hallelujah. Asiphe enyembezi. Unonzolo nonkonyana. Amen. Hallelujah. Nanko siza. Nonzolo. Uluthando Toboshe. Luthando no Toboshe ukhona? And then sibize uHlombe Mbambaza. Hallelujah. Praise. Amen. Nanko siza. Uthembela Dwabe. Thembela ukhona? Thembela nanku sisi. Nkosi. Uliyabona Mbambaza? Uliyabona Mbambaza? Hallelujah. Sibize uZelda Grootbom. Zelda Grootbom. Praise God. Ulihle Mazansi. Asilunga naye. Lihle Mazansi. Nanku lihle sizalo. Hallelujah. Ulikhona Africa. Likhona Africa. Amen. Nanko sizulu likhona. Sibize unguqwana Boniswa. Amen. Sibize unokuthula Poti. Nokuthula Poti. Amen. Sibize uMandilakhe Poti. The last but not the least. Praise God. Bakwa Poti.
Amen. Sizothatha umzuzu sibamkele abazalwane. Futhi sithandaze. Can we stand bazalwane? We're going to pray for this brethren. We know that baptism ihamba ne-obedience. This is about obedience ebabonisileyo abazalwane. Siyalelwe umthetho nguYesu that we must be baptized. Xa samkela uYesu, we must be baptized. Funa ukuthi ke bakuni bazalwane labangaphambili that uThixo kunye nani. God is looking at you. Ukwamkela uYesu nokubhaptizwa nokusindiswa into enkulu kakhulu. It's not something that you should hide. This is something to talk about. Tell your friend, tell your parents, tell whoever is next to you that you are baptized. You have accepted Jesus Christ. This is how we did with the gospel. You talk about the gospel. Usifele lo Yesu, that we may have life and have life in abundance. Can you all stretch hands towards them and pray for them? Heavenly Father, we are praying, oh God, Thixo namandla abazalwane Thixo namandla bakule ndawo Thixo wethu. They're giving their lives to you, oh God. They're leaving everything behind, oh God. Bakhetha ukufa kunye bavuke kunye nawe Thixo namandla ngale mpela veki Thixo wethu bakhetha ukufa nawe bavuke nawe moya ngcwele. Siyabonga ngabo. We thank you, oh Father. We thank you Thixo sithi sibulela wena ngobomi babo Thixo namandla ngokugezeleka kwemiphefumulo Thixo wethu uthi ingelosi zakho they rejoice in heaven ngakho Thixo wethu umphefumulo ngamnye osindiswayo. We thank you Father. We say, oh God, we pray that you bless them, oh my God. We pray that you touch their lives. We pray that their lives will never be the same, oh God. We pray that you touch their families, oh God. Everyone around them, my Father, let him be blessed in the name of Jesus. We call upon your power, oh God, over them, oh Jesus. Help them, Father, in this route. Thixo namandla bahambe Thixo bangabheki, bahambe Thixo wethu bangancami, bahambe Thixo bethembe wena. Moya ngcwele, we ask you, fukama kubo Thixo wethu. Continue to touch and change their lives in the name of Jesus. We pray this morning, oh God, in the name of Jesus. We call upon heavens, oh God, to open for them, oh my Father, in the name of Jesus. Be with them, Lord. Bless them as they come to you in Jesus' name. Amen and amen. Thank you. Amen. Hallelujah. Can we all remain standing on our feet? Amen. Can we all remain standing on our feet? Amen. Can you hold the person next to you by the hand? Come on, don't stop praying. Just pray. Pray with that person. Sakanda rabos. Mashakanda rabasiandi. Madarabos sokoto. Rabasita la mama marabos. Makandra basika karabas. Ekanda rabos sokoto rubush. Makandra basika tarabas. Le karabasete lebos sokoto. Kandanda rabasi kanda rabos. Makarabos sokoto yanda rabos. Likama mama manda rabos sokoto rubush. Makarabasi rekeke mosokoto. Yes, arise, arise, Lord, arise, Lord. Yes, arise, Lord, arise. Lift him higher, higher, higher. When the praises go up, His glory comes down. We lift him higher, higher, yes, higher. Yeah. When the praises go up, yes, His glory comes down. We lift him higher, higher.
Situngwele
Come on, please begin to thank him wherever you are. Begin to thank him wherever you are. Begin to give him praise, give him honor, give him all the adoration kwakhona namhlanje. Akekho fana naye, akekho nokulinganiswa naye. Yena yedwa unguThixo, yena yedwa uyalawula. When the praises go up, surely his glory will come down. Come and thank him wherever you are. Come and fill this place with your praise. Fill this place with your worship. Come and clap your hands for Jesus. Come and clap your hands for Jesus. Hallelujah. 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 Lord, we thank you again this morning. Lord, we praise you again this morning. Receive our praise today. Receive our worship today, oh God. We pray, Father, oh God, that you come in this place. Touch every heart in this place. In the name of Jesus Christ. We thank you, Lord. Benza ukela, wherever you are, can you please clap your hands for Jesus? Come on, you can do better than that. Come on, ungenza ngcono kunoko. You are not just clapping for any man, but you are clapping for Jesus. You are not just clapping for any man, but you are clapping for Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Praise God. Benza ucela unika umzalwane seqhamu kwakho a high five, a big hug of love. Umxelele wamkelekile kwakhona ebukhweni bukaThixo. Hallelujah. Benza ucela umxelele uthi welcome to the Resurrection Sunday. Hallelujah. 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 Come on, kalele. Welcome to inkonzo yovuko kwakhona namhlanje. Hallelujah. Hallelujah. You may be seated in the presence of God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I just want to take this time kwakhona and greet abazalwane and greet otata no mama, the leadership of the church, ngelihle igama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Benza ucela just to welcome and appreciate them. Sibaqhwabela idlanza nje. Amen. I also want to greet the pastors, the evangelists, the bishop, the apostles, kwakhona ngale mina namhlanje ngegama lika Yesu Kristu. Pastor Mzina ikhona phakathi kwethu. Hallelujah. Benza ucela nanke nomfundisi ufunde naye egameni lika Yesu Kristu. Benza ucela just to welcome them. Hallelujah. I'm trying to locate abefundisi. Amen. Hallelujah. If andikuboni, please ungavika buhlungu. Amen. But we acknowledge you. Thank you for coming. Bukhweni bukaThixo. Amen. Hallelujah. Bazalwane, just before I do anything, I just want to send the apologies of our senior pastor, utata wethu, no mama wethu, ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. This Passover, they were not with us. Bahambisa ivangeli, they were called Rustenburg. Amen. Not to do anything else, not to be there just for a holiday, but to spread the word of God. Hallelujah. Benza ucela umakhelwane uthi malihambe ivangeli. Hallelujah. Umxelele malihambe ivangeli. Hallelujah. So they are not with us this morning. They are ministering Payana Rustenburg. So I believe that there is a lot that is happening as amen. So we want to apologize for them. I know it is unusual on a Sunday not to hear from him. Hallelujah. Now sometimes during
this period of this Passover. Bengiqhela ubhekabheka, at least I know that I can depend on him in some of the decision that needs to be done. Amen. But this one is a totally different one. Hallelujah. Uthe anikhulile ngoku, so which means you're supposed to know what to do. Hallelujah. Amen. So into enjalo. Hallelujah. But ke ivangela imangi yahamba nayo. Hallelujah. Amen. So ukugqitha ke apho just to emphasize kule announcement yangomso ixesha khange limentionwe the leadership of the church, the leaders of the 9 groups, the workers, be it a worshiper, an usher, a media team member, or health and safety, maintenance team, every department. Tomorrow we are having a meeting at 3 p.m. Hallelujah. So wonke umuntu osisebenzi ngomso our apostle, our father will be here just to do a follow-up meeting yale conference lesikuyo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Masiyeni ke elizweni likaThixo. Amen. In the book of Luke, chapter 24. Are you ready to hear the word of God today? Hallelujah. Zininzi izinto bezisenzeka in these past 7 days. Amen. Njengoba sisiva nobunqina. Bakhona nabanye abaphethe ubunqina ke banenhloni. I understand very well ukuma phambi kwabantu abaninzi. Abanye they are not familiar with it. Amen. Starting with our first meeting, the Messiah encounter, our first 2 days, Monday and Tuesday, bestandard silap. Hallelujah. In this Passover week. Amen. And uThixo wawuva umthandazo wethu. Hallelujah. So that's why usiva ibunqina obulolu hlobo. Buninzi bazalwane. Amen. Abanye they are not around to make those testimonies. Amen. Otherwise we are waiting for those testimonies. I always rejoice ke mina ke xa nisiva ubunqina. Amen. Because ubunqina abantu abaninzi when we are talking about prayer noThixo ophendulayo, to some it seems more like a storytelling. Abanye abaninzi bacimba isenzeka imimangaliso. Abanye bethu bacimba uThixo imhlamba akasenawo amandla wotshintsha imeko. Hallelujah. But this is the sign that now eyakho impendulo is at the door. Hallelujah. So which means do not give up on God. Doesn't matter what you are expecting from God, but don't give up on God. Hallelujah. Lizwi likaThixo liyasixelela lithi nobumbona ungazilaziyo. Lithi umlinde okusalayo uzawufika. Hallelujah. So which means it might look like engathi uThixo ukulibele, but uThixo akakulibelanga. Hallelujah. uThixo is still in the business of doing imimangaliso because he is the supernatural God. Hallelujah. Even uThixo nendlela amzise ngaye unyana wakhe uYesu Kristu, it had no aid of a man. Hallelujah. That's why abantu besamangaliseke namhlanje bana yenzeke njani. Hallelujah. So which means owethu uThixo, he is the beginning of the supernatural power of God. Hallelujah. So nale yakho ijongeka ingathi impossible. Funeka uyazi uThixo it's not impossible. Hallelujah. Are you ready to hear from God today? The book of Luke, chapter 24, we are going to verse 5, but I want us to start from verse 1. Amen. I want us to start from verse 1. Amen. We are going to be very short ke namhlanje because zininzi program yethu igcwele. Amen. We are also going to enjoy the Lord's Supper, the Holy Communion namhlanje, and then from there after sigqibile utyisa umoya sizawuphinda ke ngisityisa inyama. Hallelujah. Amen. I thought you were going to be excited. Hallelujah. So now phayana ku verse 1 ithi xa ifundeka phayana, but on the first day of the week at early dawn the women they went to the tomb taking the spices which they had made ready, and they found the stone
rolled back from the tomb. But when they went inside, they did not find the body of the Lord Jesus Christ. Benza ucela ujonga umakhelwane uthi akekho engcwabeni uYesu. And verse 4 says, and while they were perplexed and wondering what to do about this, behold, two men in dazzling raiment suddenly stood beside them. And as the women were frightened and were bowing their face to the ground, the men said to them, why do you look for the living among those who are dead? He is not here, but he has risen. Remember how he told you while he was still in Galilee that the Son of Man must be given over into the hands of the sinful men. Men whose way or nature is to act in opposition to God and be crucified, and on the third day rise from death. Hallelujah. Benza ucela sithobe inhloko zethu emthandazweni. Father, we thank you again this morning. Father, we come today to echo your word. We come today, Father, oh God, to reveal who you are, oh God. We come today, oh God, in the volumes of your word, in the volumes of the finished work, oh God, that you have assigned your Son, Jesus Christ. We stand in this day today to remind the earth, to remind the world that your Son has risen. Your Son, as you have assigned him to come here on earth, to take all our trespasses, to take all the sin of the world and nail it to the cross. And after he has done all what we have assigned him, and rise up again. And today, oh God, we come to testify. We come to testify of the finished work. We stand today, we say, you indeed you have risen. We come to stand in this day today to thank you, oh God, for rising up, not alone, but rising up with us. Those, Father, oh God, that had given up. Those, God, were written off and rejected. But you being God, you, Jehovah Tzikeni, you gave us, oh God, the righteousness to stand before you as the one that are forgiven, as the one that have been brought back home, as the one that have been brought back to God. Today, oh God, we say, begin to speak your word. Begin to reveal yourself. Begin to manifest yourself in our lives. In the name of our Lord Jesus Christ. And all God's children say, Amen. Hallelujah. Benza ucela somqhwabele idlanzo Yesu kwakhona. Hallelujah. So now we see here Luke telling us and testifying of what the Lord has done for us. Siyabona apha njengoba esitsho uLuka that uYesu Kristu, when the woman ekumgqibeleni kwakhe uYesu Kristu babemgqibele sengcwabeni. Hallelujah. They forgot all the things that uYesu Kristu wayebaxelele zona that dizawunikelwa kwidlanza zaboni. Hallelujah. If we still remember, to take you back, I remember when Jesus Christ was telling one of his disciples, Peter, esithi bana kumele bandinikelwe kwidlanza zaboni. Do you understand? Uthi xa yethetha uYesu Kristu, and then dizawuthini, dizawubulawa. And then ekubulaweni kwami dizawuphinda ndivuke kwakhona. Hallelujah. uPetros, without any knowledge, without knowing the secret of God into the death of Jesus Christ, kuthiwa wasuka waxhuma wathi, Nkosi, mayingenzeki loo nto leyo kuwe.
Hallelujah. Now uYesu Kristu xa ephendula uthi bana jikele emva kwam wena Sathana ngoba wena umelene nezinto zikaThixo. Hallelujah. So which means now ukuza kukaYesu Kristu, it was all the plan of God. It was the plan of God to restore man unto himself. Hallelujah. That's why now uPetros, yena, I believe that he was enjoying the benefits of walking with the Messiah. Hallelujah. He was enjoying this spotlight sokubana uhamba with the miracle worker, and now kwindawo ngendawo uYesu Kristu ahamba kuzo yena soloke khona. Do you understand? Now, there is something that yayisenhlizweni yakaPetrosi uYesu Kristu waye wamxelela yona. Xa esithi uPetrosi, Nkosi indawo fapho wena ufa khona. Wathi uYesu xa ephendula, wena izawuthi iqhwa ingekakhali nakathathu undikhanyele wena. Do you understand? So now, which means now, uYesu Kristu, when he came here on earth, he was not murdered. Hallelujah. It was not something that ekuthiwa bana uYesu Kristu akayazi bamzuma okanye bamenzela izinto engayazi ba uzofa. Njengoba emconfront uPetros, umconfront eyazi bana apha ezantsi emhlabeni, for this reason I have came. I have came to die for the world. Hallelujah. I have come to die for the world. That's why it does not make sense. Athi umntu esiva kabuhlungu kusenzwa zonke izinto kuye, but he is still in conversation with God. He's still in connection with God. Emxelela zonke izinto ebemthuma zenze bana now ziyazalisekiswe izinto. Izinto uYesu Kristu abamenza zona zizinto ekwakumela bana zimenze bamakafe right on the spot, because he lost a lot of blood. He walked a long distance esiya kwintabi Golgotha, of which he was carrying the cross. Hallelujah. That's why in one of the instances uzamva uYesu Kristu esithi unxaniwe, because he lost so much blood. Hallelujah. He lost so much blood. As much as abanye abantu babemvela usizi, but uYesu Kristu uyayazi ba uzele ntoni yena. Hallelujah. Uyayazi uYesu Kristu bana for esizathu ndizile kwenzele ndithini, ndizithathe zonke izikweko zabantwana bam. uYesu Kristu, the only mission that he came for, it was for him to die. Hallelujah. Wayengazalanga enye into, wayengezalanga ukubana makazokhayisa, ukuba uyakwazi ukwenza imimangaliso. uYesu Kristu, he was the visible image of God. Hallelujah. Because in all the works that God was doing, abantu, they did not know God. That's why babesuke bahambe bayobulela ezinye izinto. Now Jesus Christ, he came to show them what is it that God is expecting from you. uYesu Kristu, he came kwenzele azokwazi ukusibonisa kanye kanye thina singobani. That's why whenever senza imimangaliso bemangala, uyabaxelela uthi nina niyakwazi ukwenza izinto endizenzayo nangaphezulu, which means God is restoring umntu endaweni yakhe yamandla. Hallelujah. That's why while we were talking sisithi bana ungendawo wafika waba umntu wa benefit at the temporal things, but waluzana nobomi obugqithisileyo. Hallelujah. Men traded the things of God for the things of this world. Hallelujah. Ungendawo, he came and planted a doubt in the heart of man. Esithi bana ingaba nyani uThixo utshilo, abe baxelele bana uThixo uthe. Do you understand? Without knowing
okanye with ignorance yokubana uThixo ekubenzeni kwakhe ubenze ngokwemfana nokwemfuza yakhe. Now ungendawo planting a doubt uthi bana uyayazi uThixo the reason why esithi sanukutya uyayazi nizofana naye. But uThixo uthe ngokube badala semasenza umuntu ngokwemfana nemfuza yethu, which means already bayafana noThixo. Do you understand? It's more like umuntu enza ingathi uzokunceda but akazange uzokunceda uzothatha apha kuwe. Do you understand? It's more like xa abanye beza kurecruiter kosiyazi ibe ngathi izawuncedakala le ngxaki kanti kuzowithdrawa ezinye zezinto uThixo azibekileyo kuwe. USathana xa esiza uza ingathi uzonceda but akazange uzonceda. USathana there is only one mission and one mission only anayo eyokuba makabe aqhele achabalalise. Do you understand? He came so that he can steal, he can kill and to destroy. That's why yesithi uYesu Kristu xa ethetha ngaye akezi engazange abamakenze izinto. Hallelujah. Ungazuvume ukudanisela ingoma yakaSathana ngoba ingoma kaSathana ayipheli. Do you understand? Uthi usamamele lena uve ezaye kude ithi ke ngokulonto leyo awuzoyeka uzawujayivela isiginci sakhe. Do you understand? So uYesu Kristu ke ngoku when he came on earth he came to destroy the works of the devil. He came to bring knowledge unto men. He came to remind us who we are. Ningobani kanye kanye. Hallelujah. Nina ningothixwana abazalwa nguThixo uqobo. Nina ningabo dininike igunya nelifa kwenzele nilawule ezantsi emhlabeni. He came to remind us who we are. Ungendawo yena uze wazofika watshintsha amaxabiso abantu. Hallelujah. Uzotshintsha amaxabiso. Wasusa ixabiso emntwini walibeka ezintweni. Wathatha izinto wazibeka abantu mabaxhomekeke kuzo. Do you understand? That's why Jesus, when God speaks through the book of Hebrews, we need to fix our eyes unto Jesus, the author and the finisher of our faith. But ungendawo yena, he came to shift our eyes from God kwenzele sijonge ezintweni. Hallelujah. Asusena amehlo kuThixo. Asusena amehlo kumncwedi wenu. Asusena amehlo to the bishop of your soul. Uwabeke ezintweni to the extent that uzibone ba ungumntu xa unezinto but xa ungenazinto ungaboni ixabiso pha kuwe. That's why uzawubona ngoku whenever abantu bekuwesha bakuwesha ngezinto onazo nethi ngomntu onguye. Do you understand? So the mission of Jesus Christ yeyokubana itshintshe le disorder yenzekayo azozisa iorder ezantsi emhlabeni. Do you understand? That's why now abantu abaninzi when they face persecution, when they face challenges, they run away from God. Bayabaleka kuThixo. Hallelujah. Kunabantu that whenever uThixo aqala ubavulela ingcambu, they start to have pride and want to live independently of God. And then when bengenazo izinto baze bazozenza lusizi phambi koThixo. Hallelujah. Bayamazi uThixo xa bengenazinto, but when benezinto bayamphakamela uThixo. That's why when God was giving Moses an instruction into the promised land,
wathi uze ungamlibali uThixo wakho xa ungena kwilizwe lantoni lesithembiso, ilizwe that is flowing with milk and honey. So now into ke yena ungendawo ayenzayo uthi focus on these things because these things can sustain you, whereas he knows very well these things are temporary. These things are temporary. This is the same trap wayezama ufaka uYesu kuyo when he came on this earth. Wambonisa bonke ubunewunewu, wambonisa bonke ukutyeba kwehlabathi, wathi bunoguqa phaa kum, I'm going to give you all this wealth and all these kingdoms. And then you ask yourself, why abantu bethwala kangaka? It is because they fell into the trap of gaining the wealth of the world at the expense of the Lord Jesus Christ. At the expense of the Lord. Do you understand? So, imission kasatana from the first place, and then ayizange iphumelele phezulu emazulwini. And then he was cast down here on earth. And then now, here on earth, usafuna uzikhelela izulu apha ezantsi emhlabeni. Ufuna abantu abangazonqula uThixo ophilayo, kodwa banqula abafileyo. Do you understand? That's why you will find now there are many people abazobalekela kubo bonke oThixo ababikwayo, kodwa bangabuyeli kuThixo ophilayo. Kutheni mfundisi? It is because the hardness of the heart of man yilena ingafuni ukuguquka. Ngoba uThixo xa usiza kuye uzakubonisa ukungenzi kahle kwakho, kwenzele ukwazi ukuguquka. That's why izawuthi ukulunga kwakhe uThixo ungakudeli, ngoba ukulunga kwakhe kusingisele enguqukwini. But sihamba kwixesha ngoku abazalwane ngoku abasaguquki. Do you understand? Abazalwane bangoku now, they go to church just for the sake of going to church, and then uphuma kwabo enkonzweni baphinde bayobuyela kwizinto zabo. Hallelujah. They have fell into the system of this world. The system of the Babylon gospel. The system kafaro ethi hayi hamba kodwa uphinde ubuye. Hallelujah. When God sent Moses to go and release abantwana bakhe, there is one way to Pharaoh ayithethayo. Wathi no ungahamba, nihambe nishiye abantwana. Nishiye into zenu. Ningahamba kodwa niphinde nibuye. But God speaking through Moses said, no, asokwazi ukushiya abantwana bethu. Asokwazi ukushiya amakhosikazi wethu. Asokwazi ushiya izinto zethu. Xa sihamba ndifuna nisikhulule yonke into yethu. And then when he became stubborn, uThixo he had makenze umzekelo ngoFaro. Hallelujah. He had to do umzekelo ngokwenza these supernatural powers zokuthi bana abone nyani lento is not into esuka emntini kodwa into esuka kuThixo. Hallelujah. But uFaro nguFaro, umuntu ngumuntu wayiqinisa inhliziyo yakhe kwade kwamoshakala. Hallelujah. So the stubbornness and the pride, it comes from the seat of the devil. Hallelujah. Now sihlakene nabantu now that choose to stick to the things of this world. And then after behleli kwezo zinto, they defend nezo zinto egameni lokubana thina sisitha sofana nabanye. They are held back by culture. They are held back by traditions. That's why you'll find question that says, ungutata onjani ongena xhante eyadini yakhe. Do you understand? So the things of this world and the system of this world is the one ezama ukusibamba kwenzene siphosane nobukho nobuqawuqale bukaThixo. Hallelujah. So now, going back to this one,
Jesus Christ uze now to redeem and restore us from all those things thina sibizelwe sibanjwe zizo. Hallelujah. This restoration, it was not the thing eyayintsha, yinto yayikhona kwasekuqalekeni, but abantwana bakaThixo baziqinisa inhliziyo zabo kuthiwa baginywa ngumhlaba. That's why you find a place where in the Hebrews it will say that wena ulivayo ilizwi lakhe suyiqinisa inhliziyo yakho, because isengunamhlanje. uThixo usahlele esitulweni sakhe senceba. uThixo usahleli kwesitulo sakhe esithi bana iza kum. Hallelujah. uThixo usahlele esitulweni sakhe esithi bana tshintsha ngoba isiphelo saleni indlela uyihambayo intshabalala. Hallelujah. So now they forgot all those things uYesu Kristu wayezele zona. They forgot all those things uYesu Kristu wayebaxelela bana ndizawufa kodwa ndizawuphinda ndivuke. Ilahlekile engqondweni yabo bana bethe uYesu Kristu uzawuphinda avuke. But kwamajoni namasoldathi azange ilahleke lonto leyo. That's why they went bahamba bayoxela kuPilato bathi hey lo mntu kunentetho ebeke wayithetha. Wathi ngosuku lwesithathu uzawuphinda avuke. Hallelujah. Kwasuka kwabakho meeting especial yokubana now masenze indlela kubana angaphumi kwala ncwaba. Do you understand? Masenze indlela sibeke namajoni azoligada elincwaba kwenzela uYesu angaphumi. Hallelujah. So which means ikhona indawo kube baxelelayo kukhona umahluko ngalona umuntu. Akathethi nje into ingenzeki. Hallelujah. So now they were assigned amasoldathi namajoni ayogada phayeni incwaba. I believe and I know uThixo yena while they were busy besenza arrangements zabo, he was not under pressure. He was waiting for the third day. Hallelujah. While bebusy bona bediscussa, abanye bahambe bexela hey lo besithembele ngaye besicimba uzawutshintsha izinto akasekho ngoku. Yosi zawuthini? Even nabafundi bakhe abanye baye babuyela kwizinto zabo ababebeloba bahamba bayoloba kwakhona. Ngoba ithemba ngokulitheni liphelile ithemba. Ngoba ngoku balibele bawuthe uYesu uzawuphinda avuke. Do you understand? But now, here is the mystery. Here is something that is so shocking. Bathi kwabamama xa besiya besithi now bayomspayisa uYesu Kristu. That is their tradition. Because their graves, they were different like ezi zethu. It was more like a room eye ivalwe phangelitye. And then they will come and spice up umntu kwenzele ba alantu kagcineke ungabi khona into zamavuma and all that. Do you understand? Now, to their surprise, when they got to the grave, bafika ilitye litheni, ilitye lisusiwe. Hallelujah. Bayothuka bana hayi ngumhlola wantoni ngokuloni wenzekayo. Hallelujah. And then they jump inside ukuzojonga bana kwenzeka ntoni. Ngoba uYesu Kristu bebembeke apha. Kodwa ngoku uYesu Kristu akekho apha. Hallelujah. Now ithi while bebethukile, while bebengayivali imilombo, they came the two angels. Ezingelosi sinombuzo ezinawo sithi ufuna ntoni ukukhangela umuntu ophilayo kwelabafileyo ngoba uYesu Kristu akekho apha. uYesu Kristu njengoba betshilo ukuthi uzawuvuka ngosuku lwesithathu uyithethile lento eGalili. Why do you look for the living among the dead?
Jesus Christ. When we talk about Jesus, He's the only God. Ozothi xa ujonga ingcwaba lakhe ubona akekho phayana. He's the only God. Ozothi umkhangela umfumane. He's the only God. Ozothi xa umbiza asabele ngoba uyaphila yena. Hallelujah. He's the only God. Owayehlala esihlalweni usahleli namhlanje kuzawude kusephakadeni ehlele esihlalweni sakhe ngoba yena uvukile njengoba bethembisile. Hallelujah. That's why asithi Paul xa yethetha ukuba babesazi ngebengazange bambulale ngoba ngoku babedilishana noYesu yedwa ngoku abasadilishana noYesu yedwa. Akhona amageza awavuka nabo, bakhona abafe naye awavuka nabo, bakhona ahamba nabo abathetha ngelizwi lakhe. Nimfunela ntoni ophilayo kwelabafileyo ngoba yena uvukile. Benza ucela ukrweqa umakhelwane uthi uYesu uvukile. Jesus Christ, He is risen. Hallelujah. Ingcwaba azange likwazi umbamba, ukufa azange kwazi umhandlisha because he was God. Ukufa azange kumoyisa ngoba yena ngequ ububomi. You cannot overcome life, but ikona ukufa koyiswa intabi God. Hallelujah. That's why now ekuvukeni kwakho Yesu yaba kukuvuka kwethu. Hallelujah. Ngoba nathi sasingabo bahambayo kodwa bafile. Just like the prodigal son, unyana wolahleko xa emkile kuThixo wayophila ukuzibhubhisa. Now the Bible say wasifumana esitya nehako kwade waye wafikelela kusikondeni wabuza zingaphi izixaka, bangaphi abantwana nabasebenza endlini katata abatyi sonka baphinde badlale ngaso. Uthi ndim lona ndisifumana ndibulaleka ndisitya nehako ndawusuka ndiye kubawo ndithi bawo ndonile andifanelanga nokubizwa uba ndingumntwana wakho ndenze ndibe ngomnye wezixaka. Hallelujah. Wayenza indlela uYesu, wayenza indlela uYesu, walikrazula ikhusela uYesu, wabalanda abakho uYesu. While bebemile bemnyonyozela uYesu, he was busy in the background. Kuthiwa yena wafa wamnikela umzimba wakhe wayezantsi kweHadesi wayolanda abo bebehlenga phandle kwakhe. Wathi kuSathana, isitiko masize kumo ngoba ndimu ukumkani, ndimu umlawuli, ndimu umkhongi wabantwana bam. Hallelujah. When Jesus Christ died, ngoku uYesu Kristu babemjongile. Abanye abaninzi bathi hey ingathi nyani binguye. The truth being realized later. Hallelujah. Inyaniso being realized later. Ingathi nguye lo. Hallelujah. Ngoba zange sayibona bayilanga lisishonele mina. Hallelujah. Zange sayibona bayilanga lisishonele mina. Hallelujah. That's why uzofumana indawo ethi bana uYesu Kristu azange bambulala kodwa yena wabunikela ubomi bakhe ehlanzeni salowo wamkhongayo. Do you understand? Jesus Christ didn't just die
because they killed him. After everything, wathi kugqityiwe. And wathi ba wehlanzeni sakho ndiyamnikela umphefumlo wami. Why? Mission accomplished. Hallelujah. Mission accomplished. Hallelujah. Akazange afe kuba babefuna afe. Wafa kuba egqibile. Hallelujah. Akazange afe kuba bafuna afe. Wafa kuba ngoku ugqibile ngoku. Hallelujah. Ugqibile ngoku. Naba abantwana bam babuyele ekhaya. Hallelujah. Naba abantwana bam bame phambi koThixo. Hallelujah. Naba abantwana bakaThixo ababizwa ngegama likaThixo bayakwazi abasadinga imbingeleli kodwa bayaziyela ngegazi lamo kwenzele baphendulwe. Hallelujah. Hallelujah. Mission accomplished. Mission done. Hallelujah. So when Jesus Christ died, wayengazange uzochambaza. Hallelujah. Abantu abaninzi ababanokunqina bangaxelela apho uThixo abathande khona. Abanye they were poised to give up. Kuthiwa incama inokwazi ukwenzeka. But wafika uYesu. Yavela inceba. Hallelujah. Lafika ubabalo. Lathi, let everyone be a liar and let God be true. Hallelujah. For this reason, dizile. Kwenzele ndizokhulula. For this reason, dizile. Kwenzele ube nobomi kwakhona. Which means it doesn't matter where you find yourself in. It doesn't matter which hole osumana kuyo. Kodwa it doesn't mean it is the end of your life. Igazi lakhe lisampompozana namhlanje. Hallelujah. uYesu Kristu sasindisana namhlanje. Hallelujah. When they choose to worship other God, we choose to remain with the true God. Hallelujah. As much as uJoshua wabanika a chance and the opportunity to do the right decision, ukubana namhlanje nifuna nizikhethele ukuba nizawunqula ophi na uThixo, kodwa mna nendlu yami sizawunqula uThixo ophilayo. Do you understand? With all the gods ababikwayo ezantsi emhlabeni, zikhethele nina. Le nto izama usibonisa bana isigqibo sithathayo, it is personal. Awuhambi nabahambayo. Do you understand? A decision that you make is a decision oyithathela wena nenzala yakho. A decision that you make is a decision ozophendula phambi kwakho Thixo. He is risen. And he is risen for me. He is risen for you. Now, the angels are asking him, why are you looking for the living among the dead? Xa abanye beyofuna impendulo zabo kwalabafileyo, ube wena unoThixo ophilayo. Why are you doing and looking for the living among the dead? Hallelujah. Why you funa ophilayo kwelabafileyo? Why you so funa ucela kwabaphansi kodwa ekhona ophezulu? Our God, he is above all authority. Our God, he is above all other kings. When kuthiwa is the King of Kings, ayisisteketiso esiyana gumntu anguye. You wonder why izinto zakho zisifa esithubeni? It is because you ask for the living things from the dead people, which means this is our into zakho. Who is your source? Who is your source? Amen. Ukufa kuzala ukufa, kodwa ubomi kuzala ubomi. Hallelujah.
That's why kubalulekile funeka ubunikele obakho bomi. This defeated life, you need to give it to the overcomer. You need to give it to Jesus. Hallelujah. Yesu Kristu is here. Ukhangela bakhe. Yesu Kristu is here. Ufuna bakhe. He says, come back home. Uthi buyele ekhaya. You need to come back to Jesus. If you find yourself here, uthi mfundisi kudala ndizama. Kudala ndizithatha ingcebiso. Hallelujah. Kudala kuthethwa kusithiwa hayi kaloku wena izinto zakokwenu usiwa kothixo abangengabo thixo. But namhlanje I just want you to try God. I just want you to come to God. Ngoba yena uvukile. uYesu Kristu. Umuntu oyiswa kukufa. Yazi uSathane uyageza. Uzawufuna uyocela umsebenzi kumuntu ongazange waphangela nophangela. Yageza uSathane. Uzohamba uzakufuna ukwenza bama uhambe uyocela inhlanhla. Kumuntu oyiswa izinto zakhe. Ushiya uThixo ophilayo. Owoyisa ukufa. Owoyisa ingcwaba. Owalidelayo ihlazo ukuze thina sibe nobomi. Do you understand? Kudala now uzivuma izinto. Today is the opportunity ukuthi uvume uYesu Kristu in your life. Soza kuvalele ngefoni uThixo. It's just a prayer away. Hallelujah. Lathixo wakuvaya ukukhala kwamaSirayeli ekwilizwe lembopheleko. Wathi ndikuvile ukukhala kwini. Ndikubonile ukubulaleka kwini. Uthi ngoku ndihlile ukuze nizonihlangula kuhlanza sikafana. Lathixo wasivayo isikhala sika Ishmayeli. Xa uHagari wayesexakiwe wasiva isikhala. Wavela njengoThixo obonayo izinsizini. He's the God that hears our prayers. He's the God that hears our cry. Lathixo wavelayo kuMahdi wengonyama. uDaniel bemphosile ukuba makatyiwe. Usengilathixo namhlanje. Lathixo wavela kwizika lomlilo. He's the same God even today. Soza kuyekela uThixo. Soza kushiya uThixo. Lathixo bathi belambile kungekho nto yokutya. Hlanzi zimbini ilofu zinhlanu. Kodwa uThixo wabenza batya abahlutha kwabakho elishiyekayo. 5,000 abantu kungabalwanga abantwana. Kodwa batya bahlutha bashiya. He is still the same God and the miracle worker even today. Hallelujah. Bakhona abo babiza koThixo bangangabo Thixo. Today I want to tell you, here is the living God. He is living not because basijo. He is living because the tomb is empty. As much as bazama ukumakhela bathi hayi makuhamjiswe ilizwe kuthiwa bana ubiwe uthathiwe akavukanga. But Jesus Christ, while kuthiwa ubiwe uyavela kwabaninzi. Amadoda ehambe ePatmos baxoxa ngaye. Uyababuza nithetha ngantoni? Uthi hayi wena usuka phi khanguve. Lowo besenza imimangaliso ufile ngoku. Do you understand? While abafundi bakhe bedanile, uThomas exelelwa ba uYesu uvukile.
wathi uThomas hayi andiyikholelwa loo nto leyo. Ndawukholelwa xa ndithi ndifake ihlanze emanxebeni wakhe, ndifake ihlanze ephangweni, ngoko ke ndiyawukholelwa. Hallelujah. So this is not just a storytelling. This is the truth. Hallelujah. This is the truth. Yazi ungabufihli ubuxoki, kodwa sozoyifihla inyaniso. When you are talking about the truth, inyaniso injenge-pregnancy. Ungayikhanyela, uyikhanyela apha ekuqaleni, kodwa lizawuhamba ixesha uvele bana ikhona lento uyifihlayo. Hallelujah. That is Jesus Christ. That is our Lord Jesus Christ. Funeka ungabi nantloni ngayo. Namhlanje, as he was available that time, he's still available even today. Benza ucela namhlanje sime ngenyawo. He is risen. And he is living. He is risen. And he is living. He is not among the dead. He is seated in the throne of God. Uyabusa yena. Yalawo. Namhlanje bakhona abafunayo. Benza ucela sithobe inhloko zethu emthandazweni. Khona nawe lapha namhlanje. Uthi mfundisi, nam kudala ndisiva nguYesu, but azange namamkela njengenkosi nomsindisi wami. Ndifuna umamkela abe yinkosi yomsindisi wami. Mfundisi, ndizamile izinto, ndizithathile ingcebiso, kodwa khange ndibone amahluko. Nangu Yesu. He's here. Hallelujah. Benza ucela uphakamise isandla sakho banguwe lo. We want to pray with you. We want you to experience lento sithetha ngayo. Kwenzele na ungathi hayi ndifa ngabantu andiyazi. Uzixelele uthi hayi nami ndazivela. Hallelujah. So bawukhona namhlanje benza ucela uphakamise isandla sakho ndimfundisi nami ndiyamfuna uYesu. Hallelujah. Is there someone like that is here? Benza ucela mama usiphakamise sisibone isandla sakho. God bless you siswami. Benza ucela usiphakamise like you really don't care. Ungabi nanhloni ngayo. God bless you. Ingabe ukhona omnye namhlanje lapha kule ndawo othi mfundisi nami ndiyamfuna uYesu. Ndifuna umva namandla ovuko lwakhe. I want to experience his resurrection power. Benza ucela sithandaze kwindawo sikuzo. Bakhona balapha. God wants to touch them. Come and pray. Come and pray. Benza ucela uze ngaphambili siswami. Benza ucela nomama Ashas disincede aze ngaphambili. Hallelujah. Come and pray. Supeka. God bless you. God bless you mntana. Hallelujah. Ukhona lapho uthi mfundisi nami ndifuna usinikela kuYesu. Nami ndifuna buncedo ubomi bami. Come and pray wherever you are. In the name of Jesus Christ. Come and come. God wants to change your story. God wants to change your story. Hallelujah. God wants to change your story. If ukhona lapho uthi mfundisi mina I am not sure. I am not sure. Please nawe izanga phambili. BawuYesu nofika namhlanje. I am not sure noba ndingamkhawulela ndilingene izulu. We want to pray with you as well. Hallelujah. Come and pray. Benza ucela siphakamise isandla apha phambili. Benza ucela solula isandla zethu towards God. Benza ucela apha phambili nenze lo mthandazo nami. Namhlanje amazulu ayavuya lezi sigqibo nithena sithatha kule ndawo. Noba yintoni na utshaba besilibala against nina
namhlanje uThixo uyiphosa kwinzonzobila yokulibala. Hallelujah. So benza ucela nenze lo mthandazo nami nithi Nkosi Yesu. Namhlanje ngikunika ubomi bami. Inkosi Yesu. Ngokunifela emnqamlezweni. Namhlanje qhawula onke amatyathana. Qhawula lonke unxibelelwano kwakunye nonkendawo. Namhlanje Yesu izimanya nawe ususela namhlanje ukuya phambili awulandela wena. Namhlanje ukuya phambili awulandelwa inceba awulandelwa kokulungileyo yonke imihla yokudla kwami ubomi. Nkosi Yesu. Amen. Benza ucela solula izandla zethu wasibona. God is doing a new thing Pesquin. God is doing a new thing Pescobombeni. Into entsha. This day will come as a memorial. The 5th of April. It will be the day that stands out for you. This is the decision that you'll never regret. In everything that ebibalwa against you, God is giving you a new beginning. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you for a new lease of life. Siyabulela ngembuyekezo ebomini bakhe. Surely her life will never be the same. Surely her life will never be the same. Whatever thing that was standing against her, legally or illegally, today we cancel it in the name of Jesus. We cancel it in the name of Jesus. Every mistake, oh God, we speak the blood of Jesus Christ. The blood of Jesus stands against it. Ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Bawo siyabulela kwakhona ngobomi bakhe. Siyabulela ngempilo yakhe bawo. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Adonai. Thank you, King of Kings. Thank you, Holy Spirit of the living God. Khona into efihlakeleyo kuwe. Khona into efihlakeleyo kuwe. Wena obazi ukusuka nokuhlala.